htaꞈ venˇbaˆ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ mehˆ htuˉ pui hpaˇ veuꞈ leh, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpehꞈ teˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha k'awꞈ cawˬ la, G'uiˬsha bon daꞈ k'awꞈ cawˬ la. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ ngaˬ hui yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le. Teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yehˬ kaꞈ k'o dawˇ sha maˇ cawˬ ve, ha lehˬ g'a maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha daꞈ g'a maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ dawˇ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui cawˬ ve venˇbaˆ pa taw lehˬ, venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ veuˆ dawˬ leh nyi mawˬ laˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui yehˬ kaꞈ kaꞈ a ciˉ k'oˆ a leh awˬ lawn yehˬ kaꞈ chi ngaˬ hui taˍ daꞈ hk'aˬ hk'e taˍ ve k'oˆ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi yehˬ kaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ teˇ maˬ cuˇ leh ngaˬ hui a loˍ hk'aw taˍ k'o, yehˬ kaꞈ chi dawˇ sha maˇ g'a lehˬ, awˬ lawn dawˇ sha maˇ g'a ve teˇ maˬ chi laiˉ pawˆ laiˉ yehˬ kaꞈ maˇ taˍ sheˍ ngaˬ hui teˇ geh zuhꞈ ve lehˬ, teˇ geh haˉ chawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ jaw laˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ kaꞈ k'o maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ nawˬ te ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ jaw laˇ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi a lehˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui te a ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ jaw laˇ G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ lehˬ, chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi awˬ lawn cawˬ lo ngaˬ hui awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'aˬ lo g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ awˬ lawn lehˬ, chiˇ mvuh g'aˇ chi teˇ pawˆ ve chiˇ mvuh le hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ lehˬ, g'a hpu ve kehˬ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ve htaiˍ hk'awꞈ htaˇ g'a ve ha lehˬ ve ngaˬ yehˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ. A htawˇ dawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ le cawˬ kaˬ lo, Daˍviˆ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e dawˇ hpfuhˆ le. Yawˇ Baˍtaˍsheˍbaˆ haˉ chawˇ te htaˇ, yawˇ yaꞈ jaˇ leh dawˇ a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ve Daˍviˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ g'a tuˬ a shu ca k'oˆ piˇ le, prophet Naˍtanˍ lehˬ, Naˍtanˍ ca k'oˆ piˇ htaˇ lehˬ, tehˆ maˍ piˇ yawˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ, lehˬ maˇ cawˬ sheˍ lehˬ, aˬ g'awˇ yaˇ ma teˇ g'aˇ sha te lonˉ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ oˇ ve tuˇ laˇ yawˬ ehˉ laˇ chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, oˇ haiˬ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve aꞈ, yawˇ ca yuˬ leh tiˇ caˇ ve le. Yawˇ maˇ cawˬ sheˍ awˬ leh teˇ htaˇ zawˬ yuˬ piˇ htaˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve mehˍ lehˬ, yawˇ yehˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e la le, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ yawˇ te htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'aiˉ ve cawˬ ve, yawˇ yehˬ kaꞈ k'o laiˉ ceuˬ maˇ hawˍ maˇ daꞈ ve hpehꞈ la ve. Awˬ leh meuˇ Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ le mehˍ tuˬ pui hpaˇ ve a leh G'uiˬsha ve suhˍ, Daˍviˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ g'a hpehꞈ tuˬ prophet Naˍtanˍ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tawˍ ma te le, kaˇ tcuh ve mehˍ lehˬ, a naˍ taweh kaˇ tcuh maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ bon g'a tcuh gaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ te tuˬ hk'aw taˇ G'uiˬsha chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh gaˇ ve k'oˆ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve, iˉ shehˍ caˇ laˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ G'uiˬsha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ chi awˬ miˇ ma k'awꞈ sheˍ peuˬ, awˬ miˇ ma k'o beuꞈ k'awꞈ sheˍ peuˬ, yaw laˇ ve maˇ cawˬ ve, lehˬ yaw laˇ ve maˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpaˍ ve chaw yaˇ htaˇ taˍ leh dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha chi tawˇ piˇ ve, lehˬ yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw venˇbaˆ te htaˇ kaꞈ haˆ k'aw la ve dawˇ hpfuhˆ tuˬ tawˇ piˇ ve, nawˬ leh maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ heh jaˇ le. Nawˬ leh maˇ dawˇ hpfuhˆ caˇ paˍ teˇ hpaˍ la leh nawˬ ve mvuhˇ miˬ te ve tuˬ yoˬ le. Nawˬ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ ve pawˇ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha ve chaw tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehˇ leh k'oˆ piˇ ve, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve yawˇ fawˉ pehˍ ve, teˇ chi hk'e ca k'oˆ la ve, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh dawˆ pehˍ ve, maˇ dawˆ pehˍ htawnˍ hk'aw keu ve fawˉ pehˍ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Nawˉ-aꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˍ tuˇ sheˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ jaˇ cawˬ k'awˇ ha k'awꞈ hpaˆ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi teˇ tehꞈ yawˇ ve a shaꞈ chi hiˉ ha hpaˆ ceh hpehꞈ cawˇ ve le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'awꞈ zuhˬ piˇ mehˍ teˇ ha nyiˇ chi hk'awꞈ te leh k'awˇ ha hk'awꞈ chi k'awˇ hk'awꞈ hk'e k'ai ve naˉ. Awˬ lawn G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ lawn G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ pa taw, maˇ hkanˍ tcuh gaˇ pa taw, chaw la ngaˬ hui a venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ chi cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hpehꞈ gaˇ le. Awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le ve teˇ hpaˍ. Chi a pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ te yaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Daˍviˆ dawˇ hpfuhˆ k'o nawˉ yawˇ k'awꞈ te laˇ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh maˇ te maˇ k'awꞈ le maˇ mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ na ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'o k'awꞈ g'a la ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui a lawˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve chi, Yoˇnaˆ hk'e naˆ ve Yoˇnaˆ awˬ lawn. Yoˇnaˆ Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ k'ai bon maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e naˆ ve sheh hk'e naˆ te teˇ chi k'awꞈ g'a nyi. Niˉnaˍveˍ venˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha ciˍ laˇ lo, venˇbaˆ pa taw, venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve. Chi pa taw venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh a shu dawˇ hpfuhˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ, Niˉnaˍveˍ hk'aw chehˇ ve jawˇmawˇ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, chaw chaw teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh a shu dawˇ hpfuhˆ le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ceˇ, yuˇ yawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ceˇ. Yawˇ caˇ tuˬ maˇ caˇ mehˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, yawˇ venˇbaˆ awˬ pon hk'e taw taw le, maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o G'uiˬsha ciˍ a la tuˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ la tuˬ ve chi taw taw ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ haꞈ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Niˉnaˍveˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ mehˍ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, lehˬ awˬ maˇ caˍ tcuh naˉ, awˬ maˇ caˇ tcuh ceˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, nuˇ a kaꞈ yaw a kaꞈ, lehˬ pehˬ tuˉ pa teˇ pawˆ tiˉ behˬ, oˇ ve behˬ piˇ leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve behˬ, awˬ to a behˬ piˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ behˬ tuˉ pa ve leh, jeꞈ meuˇ hk'aw shehˆ chi awˬ hk'aw te venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ a tuˬ hkawˉ pehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aw lo maˇ gaˬ la-o le. Oˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha cawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ le, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh ve naˉ, co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ sha dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ leh, teˇ ceuˬ le pa G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma heh leh maˇ na yuˬ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˇ g'aˇ chi hk'awꞈ teh tuˬ awˬ yanˇ chi, lehˬ ngaˇ chi hk'awꞈ chi hk'awꞈ teh tuˬ awˬ yanˇ chi, nyiˇ chi shehˆ chi hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve lehˬ, G'uiˬsha teh ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve caˇ laˇ ve hk'aw hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ nawˬ htaˇ haˆ maˇ suh gaˇ k'o, haiˬ poˬ haiˬ leuˉ taˍ te ve naˉ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hk'aw caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aw te leh dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˍ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ Peˍtruˆ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˇ leh chiˇ baˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a chiˇ baˬ ve awˬ leh meuˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ la leh awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, Oˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ g'a hpfuhˆ sheˍ law. Yawˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ law, yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a g'awˬ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a chiˇ baˬ law k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ve Peˍtruˆ yawˇ venˇbaˆ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ te mehˍ. Awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yawˇ hk'aw cawˬ la htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ hk'aw yawˇ bon maˍ htaˇ kaꞈ shu taˇ maˍ lehˬ, htawnˍ hk'aw geh kaꞈ ngaˬ maˇ maˍ leh ngaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, teˇ naꞈ taˇ awˬ lawn g'awˇ piˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ htaˇ k'o, maˇ heˆ k'oˆ ve maˇ shiˍ k'oˆ Yeˍsuˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve le, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn taˇ maˍ k'oˆ maˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ pon g'a cawˬ ve g'a hkanˍ g'a yawˇ ha lehˬ jaˇ ve le. Chi pa taw cawˬ lo awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la ve mehˍ. Lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ ve, co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh, lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ sha ve, G'uiˬsha geh caˉ daꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ shaˍ teˇ hpaˍ chi suh maˇ g'a ve, co ha k'oˆ teˇ hpaˍ awˬ piˍ chi suh maˇ g'a sheˍ ve. Lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw ve chi yaˇ paˍ G'uiˬsha yaˇ paˍ piˇ hpehꞈ la htaˇ, nawˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ cawˬ le htaꞈ neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ cawˬ ve. Lehˬ, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, neˇ haiˬ kanˉ maˇ te g'a laˇ. Lehˬ, co ha caˉ daꞈ leh yawˇ yuˬ pehˍ maˇ g'a, tiˇ pehˍ maˇ g'a. Lehˬ, bon naˆ yawˇ yuˬ keu maˇ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ shaˍ to nyi ma caˉ daꞈ leh yawˇ kanˉ te g'a shehˍ mehˍ, uˉ peunˍ g'a shehˍ mehˍ neˇ haiˬ chi. Lehˬ, ca taˇ g'a tuˬ loˍ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi chi pa taw, Pawˇluꞈ hk'e k'oˆ le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ k'oˆ ve le. Lehˬ, a hkaw-anˬ taˇ piˇ k'oˆ ve chaw a shu k'oˆ chehˇ le. Nawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ maˇ mehˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, awˬ tehˬ na G'uiˬsha awˬ bon g'a leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve, miˬ lo chehˇ taˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon naꞈ g'aˇ laˇ g'a tuˬ ve chi a, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hpaˍ miˇ hpehꞈ k'o G'uiˬsha ka tiꞈ yehˇ g'a awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw, G'uiˬsha hpaˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve k'o, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha hpaˍ miˇ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hpehꞈ piˇ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Shaˍlonˍ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, suhˍ paˍ nyi k'oˆ ve chaw, ngaˬ awˬ to paw la htaˇ laiˉ k'oˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ taˍ yuˬ ve awˬ yanˇ te leh ngaˬ venˇbaˆ leuˉ leh nawˬ hpehꞈ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve hkui tcuhˉ chi kaꞈ bon lawˬ k'o laiˉ pawˆ lehˬ, ngaˬ leuˉ leh hkui tcuhˉ teh ve G'uiˬsha lawˬ hkawˇ ve chi leuˉ leh te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpaˍ miˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ 32 pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ lehˬ, ka naˉ ve 1 leh 26 g'aw nyi aˉ teˇ cawˬ lo, chiˇ mvuh ve shaˍ laꞈ yawˇ hk'e k'oˆ le. Venˇbaˆ k'awꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ k'ai tuˬ maˇ te ve chaw leh, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ taˍ ve chaw g'a ha lehˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha dawˇ hpfuhˆ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ceh, ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ hpeuꞈ maˍ ve k'o, teˇ nyi taˇ maˇ ngaˬ g'a hawˍ leh g'a nyi jaˇ k'oˆ ve. Nawˬ awˬ to chi ha lehˬ chehˇ kaꞈ nawˬ ve co ha chi teˇ hpaˍ g'a nyi leh hk'a chehˇ na lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hkoˇ htaˇ ciˍ g'uiˬ mehˉ k'ai ve hk'e, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ faˉ taˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ leh, nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha hpaˍ miˇ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, teˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˉ ve teˇ kaꞈ maˇ te ve naˉ hkui awˬ hpawˇ, yaꞈ hk'aˇ hkui sheh tsuhˇ tuˬ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui jaˇ le. Hkui sheh tsuhˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ hkui sheh taˍ ma le. Hkui sheh k'oˆ chi ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ ve ngaˬ hui awˬ to ngaˬ k'oˆ teˇ maˬ chi, ngaˬ k'oˆ teˇ maˬ chi a shawˉ to yawˇ uiˍ mvuh puiˉ-a le. A shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha kehˉ haꞈ chehˇ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la puiˉ-a. Leuˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ co a hpawˇ ve a caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ leh dawˇ hpfuhˆ tuˬ chi teˇ maˬ chi loˍ jaˇ. Ca lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw awˬ ceˬ hk'a shuˍ yaˇ htaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a htoꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ hpfuhˆ pa taw, ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve, ha lehˬ ve hkawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve cawˬ ve, yonˍ ve cawˬ ve, iˉ taw teˇ taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw teˇ nyi awˬ hk'aw lo oˇ hpeuꞈ htaˇ lawˬ hpehˇ a taˇ ca dawˇ ve teˇ hpaˍ, nawˬ oˇ hk'e yoˬ lo k'o, tawˇ pa ha naˉ, nawˬ hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ g'aˆ hk'e kawˆ la kaꞈ, lehˬ k'o, nuˇ hk'e hpuiˇ hk'e ca naˆ kaꞈ, lehˬ ca kawˆ la kaꞈ, nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a kaꞈ teh laˇ. Lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ tsuhˇ baˬ k'oˆ laˇ. Awˬ yanˇ lehˬ, maˇ heˆ, nawˬ laꞈ haˉ tuˬ kawˆ la k'o, laꞈ haˉ tsuhˇ baˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ awˬ ha hpu nawˬ hk'aw chehˇ a ve, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ laˇ kaꞈ, awˬ ha hpu shaꞈ teꞈ piˇ laˇ k'o, oˇ yoˬ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ laꞈ haˉ dawˇ la k'o, laꞈ haˉ G'uiˬsha venˇbaˆ tawˍ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ lawn k'o, a htoꞈ ma ngaˬ hui hk'aw lo chaꞈ chiˇ kawˆ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ hk'a kaꞈ, awˬ suhˍ hpeuꞈ hk'a kaꞈ ngaˬ hui leh lawˇ kaˬ lo maˇ teh. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ tsuhˇ baˬ hk'a shuˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ yawˇ htaꞈ teˇ ka naˉ hiˉ k'awꞈ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ a shaw venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ k'o, G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ g'a hpehˇ laˇ ve. Ca lo venˇbaˆ nawˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo shu nyi leh mawˬ tcuh gaˇ laˇ, hk'a dehꞈ ha lehˬ gaˇ laˇ, hk'a dehꞈ dawˇ sha gaˇ laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'awꞈ taˍ ve k'awꞈ taˍ maˇ chiˇ tcuh gaˇ laˇ. G'uiˬsha yonˍ ve leh nawˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve leh nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ shonˇ k'ai tuˬ pon ve, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Ca lo nawˬ awˬ to teˇ nyi le le lehˬ, mehˆ g'uˇ hpehꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve mehˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ meuꞈ ve shiˉ nyi htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve pa laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ heuˆ la ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu tcuh gaˇ ve le. Chi Chi a lo yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ miˬ leh g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ ve a shaꞈ awˬ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ, leh miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lo maˇ cawˇ ve G'uiˬsha paˍ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lo maˇ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha hpawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aw lo g'a la leh piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve aꞈ, yaꞈ nyi nyi mawˬ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˬ, yawˇ k'awꞈ maˇ ha lehˬ g'a-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha hpu maw laiˉ ve teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh mawˬ lawˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ nyi ve hk'aw lo nawˬ geh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpu maw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ a shaꞈ k'awꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'a k'awꞈ maˇ k'oˆ, hk'a lawˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ceˇ caˬ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu tcuh gaˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve g'aˇ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ k'awꞈ hpu maw laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh k'awꞈ ga leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.